Шумбрачи еще весть, минек весе теевинек содавиксэкс. Ну, паро, тестэ ушодтано. Бути течи меленек пек вадря, пек паро, чисяк паро, течи маней чись. Тынк тосо Дубенкасо вадря? Маней чись? Зяро градуст? А маней, а зяро лембе? Зяро лембесь? Кемень градуст лембе. Угу, паро. Кеветее даже, паро. Эмеженть весе путневсь пиресэ? Аволь. Эзинк путне? Эзинк путне. А якшамось секс эзинк путне? А валске марто зяро градуст? Минус вейке. Минус вейке, то есть вейке градус якшамо. Минус, минь чарькодтяно, вейке градус якшамо. Паро, бути тынь течи аноктадо кувать шкань сестэ а карматано таргсеме, сестэ тейсынек истя. Тынк икеле свал кортась тонавтыцянк, свал тонавтсь тонавтыцянк, ней тейдянок мекевланг. Ней тонавтыцякс карматадо тынь, тынь карматадо и монь эйсэ, и Вера Павловна эйсэ, карматадо минь-цинек тонавтомо. Паро? Паро. А, ну, саемга. Кадык минек од цёранок корты эрзянь фольклордонть. Кирилл, паро? Да, паро. Сейчас Кирилл минек карми тонавтомо мезе те эрзянь фольклорось, кодамо сон ды мезе тосо, мезе сон соды. Эйкакштнень трямось кастомась эрзянь койтнень кирдатнень коряс. Давайте минь максынек Карпунькина Настянень. Паро? Паро. И минек мазый тейтерентень Суняева Александранень, мазый тейтерентень мезе минь макстано? Эрзянь оршамо пельтне, моротне, налксематне. Паро? Мон тыненк максан зярыя шка, тынь можете арсемс. Вот, и бути кияк эйстэденк карми анок, сестэ тынь карматадо минсенек Вера Павловна марто тонавтомо. Кортамо, мезе те истямось эрзянь фольклорось, кодат, кода эрзятне седикеле трясть-кастасть эсь эйкакшост, паро? Паро. Аламошкас аштетяно. Да, эряви ёвтамс, тонавтыцянть кортамодо мейле тонавтницятне, течи минь Вера Павловна марто карматано тынк тонавтницякс, карматано лиясто макснеме кевкстемат. Тынь вешктядо кевкстемань макснеме? Вот, вот миньгак Вера Павловна марто течи карматано тыненк кевкстемань макснеме. Все. Ну давай, оршамопельтнеде, давай. Панар, Пулай, Руця, Пракста, Эрк. То есть эрзятнень, эрзянь аватнень кезэрень пингстэ саезь сынь пек вечксть наряжамо. Истя? Да, сынь пек вечксть наряжамо. Мейсь лангозо сынь яла ёвкснесть? Оршасть. Панарт, тоже. Эркть. Эркть, паро. А васня мезесь оршавиль? Вот вана эрзянь авась оршиль панарт. Седе тов панаронть мельга мезе сон оршиль? Пулай оршить. Пулай оршить, паро. Угу. Панго прязост. Панго прязост оршить. Седе башка оштё мезе оршить? Эрк оршить. Эрк, да, обязательно. Покшчистэ эрьгивтеме эрзянь авась а лисевель ульцяв. Секс мекс эрявельть обязательно эркть мештезэнзэ, паро. А тынь вешктядо наряжамо? Эрзянь палянк арасть кудосо? Школасо улеть, а кудосо арасть. Школасо улеть. А вешктядо яла эрзянь панарсо наряжамо? Да. А мезе яла морситядо эйсэст? Ков яла лиснитядо эйсэст? Кодат праздник, мероприятия. Угу, кодат? Мероприятия. А кодат покшчис яла тынь яксетядо? Мезе яла морсетядо, кодат мероприятиянк яла эрсильть? Ну, Шумбрат Мордовия ули, тов яксить киштеме. Угу. Те Саранскоев яксетядо? Да. Ага, паро. А кода ансамблянк лемезэ? Морам. Морам. Ой, пек вадря лемесь. Паро. И тыньгак тосо яла морсетядо? Истя? Да. Паро. Кодамо яла меельцеде моро морыде тосо? Кода-бути моро морыльник. Ну, эрзянь морось ульнесь? Ну да. Эрзянь. Фольклоронь? Фольклоронь морось ульнесь. Кавто цёра тикшелеть, да, те классика. Угу. Паро. Ну, аламошкадо туевинек. Седе тов мезе? Кодат ещё оршамо пельть? Угу. Фартукт, а фартукось кода эрзякс лемдеви? Икельгапатя. Икельгапатя. То есть, да, икельгапатя, патя, аволь пачкаво мазый оршамотне. Паро. Угу. Еще эрсильть истямо, вот тон лемензэ уже ёвтык, руця. Руцясь оршавиль ланга, истя? Да. А мезекс, кода арсетядо, мезекс руцясь ланга оршавиль? Вот тынь лисиде колдак морамо сцена лангс. И апак учо кода-бути пачкавкс лиссь те вана мазый оршамонть лангс. Мезе тынь тейдядо? Эрзянь аватне, зярдо-бути пачкавиль те вана оршамось, пек мазый оршамось, а оршамось ульнесь алкукс мазый, викшнезь эрьва кодань минень-сюнонь ладсо, бути пачкавкс кодамо эрсиль ломань юткс, а ютат, а соват истямо пачкать оршавкс марто. Секскак сынь ланга оршильть руця. Пачкавксось а неяви. Ваны тень кис и руцясь ульнеськак. Паро. Угу. Апак венча тейтерькатнень мейсэ сынь яксильть? Викшнезь одежасо? Викшнезь одежасо. Прязост мезе яло путнильть? Вот мирденень лисезь авась прязонзо путыль панго, кода тынь кортатадо. Или же сорока лиясто лия диалектнэсэ кортыльть сонензэ. А вана од тейтересь. Венок путнесь прязост. Да, а венокось кода эрзякс? Каштаз. А Маря, мезть бути а маряван? Каштаз. Каштаз. Угу. Паро. Еще мезе ули мелеть, Саша, ёвтамс миненек? Что эрзянь пек мазый оршамось. Виде, виде. Еще викшнезь одежатне пек мазыйть. Паро. Угу. А кияк монень ёвтасы, мезе истямо кодамо те фразась лиясто яло фольклорсо минь те фразанть пек сеедьстэ вастневтяно мартонзо. Та котова таргань паля. Те кодамо палясь? Котова таргань паля, лиясто кавксова таргань паля. Да, паряк Вера Павловна миненек Кавксова. Ну вот вано, да, таргазь. Таргазь те вытянутое, истя? Викшневксэнть, бути викшневксэсь, эрзянь викшневксэсь, сон кумбо ладсо викшневель. Кстати, викшнеме кияк машты эйстэденк? Кружоков яксетядо викшнемань? Ну, ну шо, арсян тосо улить. Ага, викшнем маштотадо. Эрзянь тештиненть маштадо? Да. Да, молодцы. Так вот, зярдо кармить, кармильть тейтерькатне викшнеме, а кезэрень шкане вана тынк шкава тейтерькатне как раз викшнильть. Секс мекс эряволь ули паро венчамонень эрявкшнось тенст пурнамс. Сестэ лавкат мезть арасельть, секскак теемс, рамсемс ули паротнень ульнесь а косто. Эрявкшнось эстест теемс. Секскак сынь васня анокстыльть коцт, а мейле уже кармильть викшнеме. Ды бути зярдо сынь кармильть викшнеме, вейке рядось, викшневксэнь рядось, мерильть вейке таргань ряд. Ды бути тейтерькась викшниль кавксо ряд истят, Тень ульнесь лемезэяк кавксова таргань ряд или котова таргань панар. То есть те викшневкс. Котова таргань панар те ульнесь пек сюпав викшневксэсь, пек мазыйстэ невтиль. Котова таргань те седе аволь пек ламо ульнесь. Паро еще кие мезе содыль эрзянь панартнэде. А од цёратне мейсэ якильть? Виде. Еще мезе? Картоз, да. Пряс путомка кода-бути ульнесь. Угу. И? Ну да, кемсэ, карьсэ яксильть. Ки, ки ульнесь сюпав, се кемсэ якиль. Ки ульнесь седе кажов, се сестэ карьсэ якиль. Паро. И, а, пильгезэст мезе яла эвкснильть? Брюкатнень кода яла эрзянь эрзякс лемдить? Кем. Кем, да. А брюкатнень кода? Штанат. Штанат или понкст. Да, вот фразеологизмась ульнесь эрзянь кельсэ кадовсь. Новольсь понкс, те ки истямось? Истя марсиде новольсь понкс? Эсиде марсе? Новольсь понкс, те ульнесь истямо цёрыне, конась нузякс, конась мезеяк а машты тееме. Сонзэ понксонзо свал ульнесь новолезь. Секскак те ульнесь пек, кода меремс, кальдя важодиця. Секс кортыльдяк новолькс понкс. Так, киньгак оштё кевкстеманзо кармить Сашанень? Киньгак арасть. Ну, ней седе тов ютатано. Настя или Кирилл минек ушоды кортамонть? Настя или Кирилл минек карми кортамо? Мезе ланга? Настя минек кодамо ульнесь? Эйкакштнень трямось кастомась эрзянь койтнень кирдатнень коряс. То есть кода кезэрень эрзятнень, эрзятне, эрзянь тетятне-аватне трясть кастасть эсь эйкакшост. Не вана кода минь давай. Мон содан, что по произведению сидительным школасо, что вишка шкасто стака тонавтнемась, потому что книгась ульнесь вейке на весь класс, и то, что сон ульнесь вейке весе классонтень, но сон ульнесь ансяк сюпав эйкакшонть кедьсэ. Угу. Виде. Беряньстэ оршазь ульнесть ломантне, ташто пальтосо, ташто штанасо. Угу, паро. Виде. Да. Сёрмадстоволь тетрадкасо кода минь, а сынст доска лангсо уголиясо. Виде, виде. Чтобы эсест трямс яла роботни сюпавонь кедьсэ. Угу. Вансть стадат. Виде, вансть ракшат, виде. Кияк не ракша юткстонк ваны? Ваны. Лездатадо тетянк-аванк туртов? Да. Вот, вот, те как раз улияк. Кезэрень эрзятне вишка пингстэ саезь, эйкакшось шачсь, кармась тия-туа уш яксеме, и сонензэ колмошка иестэ саезь, сонензэ уш максыль кодамояк тев. Кодамо тев? Мезе колмо иесэ эйкакшось теевиль? И сонензэ мезеяк максыльть туик те вана пенченть, максык тень вана, тетянтень лездыль цёратне, а авантень тейтерькатне лездыльть истя жо. Секскак кото иесэ тейтерькась, весе кото иесэ или сисем или кемень иесэ тейтерькатне маштыльть важодеме весе кудоютконь тевтнень. Сынь ведьгак кандыть кудос, сынь и вишка ялаксост сазорнэст мельгаяк яла ваныльть, ды аватненень ульнесь пек паро лездыцякс. А минь кода? Маштано авань тетятнень туртов лездамо? Мон аванень лездан кудо, уборцям. Удома тарка мон витнеса. Паро. Уборясынь, пултнэнь нардтнесынь. Вот. Шлясынь кудотнень. Кудотнень шлясыть паро, виде. А эмеж пиресэ мезеяк лездатано аватнень тетятнень туртов? Кочкатано грядт. Пандят, пандят. Угу. Кочкатано пандят, паро. Еще ки мезе теи? Мон сакшнан школадо мейле, лездан тетянень, аванень, лездамс мезе кудосо. Чокшне ланга мон авам марто викшнян. Ой, пек вадря. А мезе викшнетядо сонзэ марто, авать марто? Викшнетяно тут носкат, эрьва кодат, варьгат на зиму. Угу. Тынь кодатадо или викшнетядо? Викшнетяно. О, пек вадря, пек вадря. А кодамо кияк машты? Аламошкадо. Ой, кодат вадрят. Вот те алкуксонь, кода меремс, эрзянь паро пек паро тейтерькат. Эрзянь келенькак содасызь, викшнемеяк машты, ды кодамояк маштыть. Пек вадря. Ещё ещё минек ули а покшке кардазынек. Кардазсо минек улить скал, ваз ламо, нумолот, саразт ламо. И мон лездан тетянень-аванень сынст трямс. Ещё монь ули кискам Дружок, и сон свал якси мартон ульцява. Сакам ещё ули Мурка лемезэ. Сынь дружок марто пек дружить, и мон тетянь-аванень помоган лездан сынст андомс кудо ракшатнень. Угу. Паро. А Настя кода лезды тетянстэнь-аванстэнь? А, сон уже ёвтнизе миненек, кода сон лезды. Паро. Давайте ней кунсолосынек минек од цёранть, а то сон мезть-бути веськак течи миненек мезеяк эзь ёвтне. Ну, Кирилл, кунсолотано. Эрзянь фольклорось. Мезе содат эрзянь фольклордонть? Фольклор те те Ну, народось. Угу, да, виде. Угу. Ёвкст, морот. А кодат ёвкст тон содат эрзянь? Кодат ловныть? Ну, вишкапингстэ ялатеке ловныть кодат-бути ёвкст, истя ведь? Кияк книгань ловномо минек эйстэ кияк вечки? Кедень кепединк. Ки, ки вечки ловномо книгат? О, весе. Мало весе. А ки вечки ловномо эрзянь книгат, эрзянь литературасто? Виде. А кинь вечктядо ловномо эрзянь литературасто? Кодамо произведения сёрмадовкст яла ловнотадо? Виде. Виде, виде. Мельзэнк тусь? Да. А кодамо сех пек мельзэнк тусь сёрмадовксось эрзянь литературасто? Седикелень школась. А ёвтника монень мезеяк, Вера Павловна, паряк уже соды, монень мезеяк ёвтника. Седикелень школа надо. Да, да, да. Те рассказсонть ульнесь детствазо Эйкакшпингензэ, эрзянь эйкакшпингезэ. Эрзянь эйкакшпингезэ, кода сон эрясь, кода сон школав якась, кода сон сон кода церькованть красинзе краскасо. Угу. А монень вейкишка истямо мельстуиця башка саевкс ёвтнедеяк? Кода сон? Паряк, Кирилл миненек ёвтне те саевксэнть? Кирилл, ловнынк те произведениянть? Да. Паряк, кияк мезеяк ёвтни монень? А мон могу стихотворение ёвтнемс Светлана Фадейкина Микола Дядя Давай, ёвтнек, давай, ёвтнек. Тиринь ланга. Угу. Сехте вадря тиринь келем, тиринь келем, эрзянь келем, те тесэнь кортась. Теке тень корты авам. Покш стакасонзо ванстызь, кода маштсь сюпалгавтызь. Эсь кирдинь питне арась, масторонть юткс совась. Апак визде, апак пеле, ёвтаса мон эсень мелем, Эрзянь эрзянь келесь сехте виев, кадык соды эрьва кие. Паро, паро. Мон, да, хочу патриотом тоже стихотворение Светлана Фадейкинань Поводеле велине поэтесса. Давай, ёвтнек. Кунсолотано. Эрьванть ули эсь чачома кудозо. Моньгак уле, те Татаровка песь. Сонзэ сялгить чилисемань валдозо, сон эйкакшпингстэ уцяска алтнесь. Ульця кувалма ашо килейть касыть, тунда мазыйстэ пижелдыть лопат. Ютксо нармунтне тундонтень кенярдыть ды морыть моро. Улема, сась шкаст. Ютан озынь кувакасто таркасо, кенярдан пек, зярдо несынь ялгат. Эсь тиринь ёнксом ошлангс а полавтса. Чачома веле, мон тонь пек вечктян. Ох, кодамо вадря стихотворениятне, кодат вадрят валморотне тынь монень седеемдяк весе витевсь неть валморотнесэ. Ну, давайте ней ялатеке Кириллэнь кунсолосынек. Кирилл, седе тов мезе содат? Да, ёвтнек. Кунсолотано. А, те истя не пойдет, Кирилл. Мон арсинь, что тон тонсь монень ёвтнят, а тесэ ловно, ловнат. Миньгак ловном маштано, эряви, эряви ёвтнемс тесэ. Ну, ёвкстнэде башка, мезе, кодат оштё сёрмадовкст совить фольклорс? Ну, стихотвореният эрзянь эйкакшонь фольклорось эрсить тосо прибауткат, пестушкат, дёлямкат. Кияк содасы, а сезяка, сезяка, мекс пулынеть кувака? Да. Эряви. Те вана фольклорось. Те вана фольклорось. Еще мезе? Ки вечки содамо ёвкст ютксонк? Содамо ёвкст яло ловныде? Мон вечкан. Ёвтынка, паряк Кирилл монень кодамояк вейке содамо ёвкстень ёвты. Кадык Ольга Михайловна прянзо чавсь тенясэй, лайсэй сонзэ те кевкстеманть лангсо. Кодамояк содамо ёвкст. Паксятне а онкставить. Ага. Велетне а ловныть. Паксятне а онкставить. Еще дальше куда? Велетне а ловныть. Те букват страницасо. А, букватне менель теште марто. Да. Истя? Паро. Ней моньгак ули вейке содамо ёвкс тыненк. Аноктадо? Да. Да. Видьметне раужот, паксясь ашо. Видьметне раужот, паксясь ашо. Ну-ка. Мезе те истямось? Кирилл. Тон седе од цёрась ютксонок седе теке бойкась. Арседеяк. Книгат пек вечктядо ловномо? Но букватне те видьметь, а паксясь ашо. Да, да, да. Так, еще мезе минь вечктяно? Фольклоронь моро, вот тесэ уже кортасть Саранскоев, Шумбрат Мордовия, ансамблясь ардтни морамо вейке моро. Кавто цёрат тикше ледить. Кавто цёрат тикше ледить, те истя жо фольклоронь морось. Кавто цёрат тикше ледить, кавто цёрат тикше ледить, тикше ледить, ма тикше ледить, тикше ледить, ма тикше ледить. Паро, паро. Ну, паро. Кинь кодат улить кевкстеманзо Кириллнэнь? Киньгак улить кодат кевкстеманзо? Кадык сон ёвты кудонь ракшат. Да, кодат кудонь ракшань лемть тон содат, Кирилл? Нумоло, туво, сея. Паро. Паро. Тынь кудосо кодамо, кодат кудоракшат улить? Нумоло. Угу. Нумолотненень тон анднят эйсэст? Арась? Тон анднят. Мейс анднят? Мезде андат сынст, каванят? Тумо, тикше. Паро. Вот те алкуксонь тетянь-авань лездыця. Тувотнедяк анднесэ? О, пек вадря. Вот те алкуксонь лездыця. А эмеж пиреньсэ мезеяк яла теят? Кочкат тикше кочкат, да, пандят яла кочкат. Угу. Валнат. А мейс яла валнат? Капста. Ламо яла путтадо капстат? Куяр. Угу. Куярт ламо путтадо капста марто? Ну, то есть тонеть валномс сатыть сатышкасто? Истя? Угу. Кувать яла валнат? Помогат лездат. Угу. Паро. Ней Вера Павловнань паряк кодамояк тыненк кевкстемазо ули? Кодаткак улить кевкстемат, Вера Павловна, тынк? Минек тонавтыцянок туртов. Чувствительность ёвтынк нолдымо невтемстэ. Вейке, кавто, колмо, ниле, вете, кото, сисем, кавксо, вейксэ, кемень, кемвейке, кемкавксо, кемколмо, кемниле, кемвейке, кемкото, кемсисем, кемкавксо, кемвейксэ, 20, 21, 22. Угу. Паро. Паро, кеман. А ней зяро шказо ёвтынка инескеть? Да, эрзякс. Кемко, кемкавтово част тынк. Угу. И минутатне зяро? Угу. Паро. Те, те лисни зяро минь тынк марто уже кортнетяно? Зяро част минь тынк марто кортнетяно, зяро минута тынк марто кортнетяно? Ага. Ну-ка. 28. А, да-да. Минутат. Минь тынк марто уш пельчас тынк марто кортатано. Паро. И монь еще вейке кевкстемам ули. Кезэрень эрзянь стувтовозь валтнэнь содатадо, арась? Кодат кезэрень эрзянь валт содатадо? Инязор. Инязор. Мезе те истямось? Те царь. Те царь, да. Угу. Карть. Карть. Ну, карть те уш аволь пек кезэрень. Сонсь каресь таштомсь истя, но валось сон ну, ули. Руця. Руця. Руця тоже кезэрень. Еще кодамо? Паряк од цёранок минек кодамояк валнэ ёвты? Парго. Паргось те? Кадушка. Парго. Угу. А, ней монь э, улить кевкстеман. Кодат чувтонь лемть тынь содатадо вечкевикс ялгинень? Каль, каль, килей, туво, пекше, каль, куз. Шпаргалка тосо аволь пек васоло, нать. Арась. Ну, паро. Кодат содатадо калонь лемть? Калонь лемть. Кияк минек калонь кунчеме вечки? Кирилл, калонь кунчеме яла яксят? Тетять марто яксят. А кодамо сёлтов яксят? Кодамо лейсэ калт кундсетядо? Кода? А, все, у нас удаса. А, паро, кодат яло тынь карт калт тосто кундсетядо? Ушкал. Угу. Пескарть виде. Щукась кода? Нучко или пеень нучко? Мезть кундседе? Сэней только. Паро. А кодат лезэв тикшеть тынь яло кочкатадо кизнат? Лезэв тикшеть, полезные растения. Тикше чайс кодамояк тикше яло пурнатадо? Ага, давайте ёвтнинк монень. Паряк монгак истя карман пурнамо? Ага, серобой тикше, паро. Еще кодат тикшеть? Иван-чай. Иван-чайсь ерохий тикше. Иван-чай. Иван-чайсь пек лезэв, паро. Угу. Еще кодат тикшеть? Душица. Кода лемезэ душицанть? Мелис. Мелиса аволь. Душицанть лемезэ арво тикше. Арво эрзякс те вот как раз кезэрень эрзянь вал, арвось лемезэ нектар. То есть душицась тантей-тантей чинезэ, сон как нектар. Секскак арво тикше. Лиясто тензэ кортыть карво тикше, но те то же самое, что и арво тикше. Все, весе? Весе. Вера Павловна, кода так кевкстеманзо кармить? Да, нармунть кодат содатадо? Виде. Угу. Виж. Виде. Угу. Паро. Кияк эйстэнк произведения кодатак сёрмадовк сёрмады? Сёрмали? Мон сёрмалян ютко шкасто. А мезть сёрмалят? Я и прям души. А, стих, валморот, стихотворение или же ёвтнемат? Ёвтнема, ёвтнема, ёно молиця. Аха. А паряк тон миненек мезеяк ловнат течи? Давай. Давай, кунсолотано. Паро, кунсолотано. Моданть лангсо улить эрьва кодат ломанть. Веенстнэ чавить седей марто, сынст зярдояк а кадсызь ломантне ськамост стака шкасто. Сынь вечкить ракшат ды ванстыть пертьпельксэнть. Зярдо сынь пряст Зярдояк сынь пряст а мисызь ярмакто. Лиятне жо кежейть, эрьватнень лангс кеж кирдить. Свал бажить весе улемс паронть эстест саемс. Сынст а вечксызь а кудонь, а вирень ракшат. Вейке валсо меремс, сынь шныть ды вечкить ансяк эсь пряст. Эрьва ломаненть ули седей марямозо. Эйкакштне тунда анокстыть письматненень кундынеть. Андыть нармунтнесэ, конатне лиянить телень лангс. Чевте седей марто ломантне свал лездыть сыретненень ды вишкинетненень. Улить истят ломанть, конатнень кармавтыть тееме берянь тев. Неень шкане ансяк тюрить ды чавить. Костояк паро тевде а марят. Те аволь парочи, паронть эряви теемс эсь кедьсэ. Мон кеман, што мастор лангсо карми улеме паро ды валдо эрямо, ломантне кармить эрямо ве мельсэ. Ой, кодамо паро ёвтнемась. Истят седе, седе ламо ансяк Настя сёрмалик, паро? Паро. Секс мекс истямо вадря ёвтнемась, истямо философской, ламо тосо кевкстемат путозь, секскак тон седе ламо истят ёвтнемат Сёрмалек паро. Неть ёвтнематнень конгак кучнек Чилисемав саемга? Да. Тосо ульнесть нолдазь? Нет. Арасельть? Еще весть. Тогда монень еще весть кучик те вадря ёвтнеминень паро. Тонанте вейке ёвтнемине сёрмадыть или зярыя эйстэдест? Книга ланга. Книга ланга. Мезе ланга тосо кортамось моли? Что книгась ой. Оят пек вадря. То, наверное, пек вечкат книгань ловномо. Истя? Монгак истя вечкилинь. Пек книгань ловномо вечкилинь. Мезе яла тон ловнат? Кодат книгат? Зярдо литературань. Ага, паро. Эрзянь. Те, те надо или настроение рузань, Паро, истя эрявияк теемс. Паро. А сёрмадомась, зярдо ютко шкасто сёрмалят? Ютко шкасто надо настроение. Виде, виде. Зярдо вдохновениясь минек сы, сёрмадомань толгинесь минек потсо яла кирвази, появи, сестэ миньгак карматано паро. Ансяк седе ламо сёрмалик и Чилисемас эйсэст кучнек. Паро? Паро. Кинь кодамо бажамозо уле эрямосонть? Кинь кодамо бажамозо, то есть целезэ, стремлениязо? Кикс ули меленк улемс? Мон хочу вадряс тонавтнеманть прядомс. А меле кикс ули мелеть улемс? Ну, ещё даже амодан думать ланга. Ага, ну, шкась минек оште уле. Минек, минек Кирилл мезекс кикс ули мелезэ улемс? Школань прядсы. Мезе, мезе мельзэть пек тукшны теемс, Кирилл? Кодамо тев? Истямо тев ведь ули? Кирилл минексэть истямо цёрыне, кода и весе эрзянь цёратне пек ламо кортамо а вечкить, эрзянь цёратне минек ламо кортамо а вечкить, бути ёвтытяк вейке кавтошка вал ды весе. Истя, Кирилл? Ну, минь чарькодинек, что Кирилл тосо пек вадрясто лезды тетянстэнь-аванстэнь, тетянстэнь, ды калонь кундсеме якси. Вечкат калонь кундсеме? Истя? Вечкат, еще мезе вечкат тееме? Вот минь чарькодинек Настянь мелезэ покш, сон книгат вечки ловномо, сон сёрмады ёвтнемат. Вот тон, тонть мекс, кодамо истямо пек покш бажамот ули, мечтат? Полицейской. Полицейскойкс. Ну, вадря полицейскойтне, ванныцятне истя жо эрявить. Так, а минек Сашенькань? А, мон тоже вечкиликсэлинь тоже ловномс книга рузонь литературань, эрзянь. Угу. Паро. Секскак мон тыненк седе товгак пазчангонть марто арсян тыненк весе паротнень, кадык седеяк вадрясто тонавтниде, ды седеяк ламо викшниде, седеяк ламо ловнодо ды седеяк ламо миненек сёрмадодо ды кучинк Чилисемас. Минь пек паро мельсэ тень весе ловносынек. Паро? Сюкпря тыненк, течи монь седеень пек витинк. Тынь течи монень кавто цёра тикше ледитькак моень ёвтниде, тынь монень течи стихотворениятак, валмороткак тынь монень ёвтниде. Вана, секскак пек покш сюкпря. Минек эштё эрзянь келень классо весе фотографият. Дубёнской райононь поэтнэнь. Тесэ тыньгак уле фотография. Да, зярдо-бути, да, моньгак истямо ледстяви, ледстяви монень. Эштё уле Рябова. Да, да, виде. Эштё уле Анна Сульдинань фотография. Виде. Ой, кодат молодец, весе фотографиятне, фотокувтнень весе пурнынк, молодцы. Фото Сергачевань уле. Виде. Тремасов Николай. Тремасовонь, да, виде. Евгений Вадимович Четвергов. Четверговонь уле, да. Сонзэ романонзо, кодат лемест сонзэ романонзо? Тосо сёрмадозь? Нет. Арась, апак сёрмадт. Сонзэ пек ламо романонзо. Ванине тосо сонзэ романозо ули. Статьянзо ёвтнеманзо очеркензэ лиснесть Мордовиянь газетасо, Сятко ды Чилисема журналтнэсэ. Нолдась зярыя книгат, Гербициды на хлебное поле, Слагаемое качество зерна и в саду и в огороде, Сиреневая луна, Велень вайгельть, Сырнень човалят, Иень тюс, Янгамо, Эрзянь масторонть седейсэ, Имена бессмертным, Где цветет, где цветет чистодуш. Пек паро. Вадря. Эштё Леонид Седойкинэнь фотографиязо. Паро, Леонид Седойкинэнь фотографиязо, тосо весе Дубёнский райононь виде. Ды Александр Араповонь. Ды, да, Александр Араповонь. Кодамояк содатадо сонзэ валморонзо, Араповонь? Ну, сонзэ пек вадрят, пек виевть тенянзо, валморонзо. Сюкпря монень вечкевиксэть. Весе, мезеяк ещё паряк лиясь, ули меленк ёвтамс монень? Арась? Ну, паро, сюкпря тынь покш, пек покш тыненк, секс мекс мелем пек витинк, эрзянь кельсэ чуросто яла кортнян, киньгак марто, тынк марто прямо весе седейстэ кортынек. Вера Павловнань истя жо сюкпря ёвтан, секс мекс сонзэ истят вадря тонавтницянзо, конатне тетятнень-аватнень туртовгак лездыть, эрзянь келентькак содасызь, ды ещё эрзянь фольклоронтькак содасызь, морояк содыть, ды ды стихотворениятак наизусть содыть. Сюкпря тыненк покш.